Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Êvara we bixêr be guhdar û temaşevanên Bûyer FM yên ku me dişopînin li ser pêla FM 103.5 û hem jî yên ku me dişopînin li ser weşannameya zindî Bûyer Erebî. Xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal ji wek her roj em mijarekeyî em li ser diaxivin em û Seyda. Em ê destpêkê bi xêrhatina Seyda bikin. Seyda hûn xêrê hatin. Xwedê xêrê bidê te rehmet lê bavê te. Ser sera û ser çava hûn hatin. Guhdarên delal heger pirsên we hebin em ê demekê ew deh deq û ribek saet a dawî em ê veqetînin ji bo yê bersivdana pirsên we heger hebin çi li ser riya telefonekê re 429 101 Her wiha di rêya WhatsApp 093 82 80 81 4 çi di rêya weşana zindî re di rêya nameyekê re komêntekê hûn dikarin ji me re deynin em ê înşallah karibin bersiva wê pirsa we bidin. Mijara me ya îro ku hatiye hilbijartin guhdarên delal ji xwe di heyva Remezanê de sedeqe hene. Cûreyên sedeqeyê çi ne, rengê wê çi ne, gelo çi sûdeya wê heye an jî fêdeya wê heye li ser civakê, li ser feqîran. Em bêjin sedeqa çawa tê dan û em ê bi vî şewê şewekî berfireh. Em bên di destpêkê de ji xwe pirsa xwe em ji Seyda bikin gelo fedla sedeqê di ola Îslamê de çawa ye Seyda? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hêviya min ji Xwedê Teala ye, Xwedê Teala rojiya temaşevana û guhdara tevda Xwedê Teala qebûl bike. Xwedê Teala me azad bike ji agirê cehenemê. Destpêkê de yanî Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de daye xuyakirin ino însan wextê dimirê û temenna dike vegerê Behsa tişkî nake. Illa sedeqa. Yanî nabe xwezka ez vegerim ji bo ez li mêj bikim, ew xwezka ez vegerim ji bo ez rojî bigirim, ew xwezka ez vegerim filan tişt kiribana. Belê. Yanî ev qa emalê qenc in. Bes illa sedeqa. Xwe dibêje xwezka ez vegerim ji bo ez ji xwe re sedeqekî bikim. Allah. Xwedê Teala di Quranê de gotiye, Ve enfiqu mimma rezaqnakum min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewte feyekûle Rabbî lewla exxartenî îlâ ecelin qerîb feassaddaq ve ekun mine's-salihîn. Allah. Yanî meyze temenna kir ino bes veger ya Reb çi manê? Hingî fedla wê xêra wê dît. Fedla sedeqê. Ena li mêj Li tişkî yanî erê îbadet e. Bes îbadetek bedenî ye yanî ji insan tê û piştre tişkî belaş e ne muklif e yanî. Weke dibê yanî ne giran e ser nefsê. Resîd jêr navê. Ji ber ku butulet bi rastî jî in wextê bi danê ye. Wextê tu bi etayê ye. Belê rast e. Ana meselen tu tu mêj ser te ferz e tu rabûyî tu li mêj kir ne yanî ne tiştkê wilo gelkî zêde yanî. Ema sedeqa ino Xwedê Teala yanî mal malî heye gelo karê bidê wele na ha ev e butulet. Xwedê Teala jî dibakê insan dibakê îbadê xwe dibê qul li îbadî ellezîne amenû yuqîmûs selate we yunfiqû mimma rezaqnahum sirren we alaniyeten min qeblî en ye'tiye yewmun Min qeblî en yetî yewmun la bey'un fîhî we la xîlal. Roja ku ne tîcaret tê de heye û ne dost feydê didê te, yewme la yenfe'u malun we la benûne îlla men atallahe bi qelbin selîm. Subhanallah di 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 serê sedî not ayetê ku behsa li mêjî kiriye îlla pê re behsa sedeqê kiriye. Ya eyyuhellezîne amenû eqîmûs selate we atûz zekate. Ellezîne yuqîmûnes sela we mîmma rezaqnahum yunfiqûn. Yanî bêhtirê ayetê li mêjê ew ez karim bêjim timamê ayetê li mêjê îlla bi li mêjê re îlla sedeqa Xwedê Teala behsê dike. Fe ev delîl ino yanî keino ê li mêj bike Wextê ku sedeqe jê were û neke yanî zeîfbûn e dînê wî de yanî kêmayî ye dînê wî de. Fekenû li mêj tenê weke niha me gotî mêj belaş e tu dikê kaya dî jî bike. Belê. Sedeqe bike Xwedê mal daye te jê bide. Û Xwedê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû enfiqû mimma rezaqnâkum min qeblî en ye'tiye yewmun lâ bey'un fîhî we lâ xulletun we lâ şefâ'a wel kâfirûne humu'z-zâlimûn. Yanî însan talîkê wî çi bi xwe re bibe ji xeyrî ew kefen û ew kefen jî belkî ne ji malî be yanî. Belê rast e belkî xwedî xêr belê. Xwedî xwedî xêr ana li camiyê em hinek muteberre kefen deynin camiyê dibe yekî mir bi xêra ma. Çiqa xelas dibe tênin. Yanî belkî dimrê ew ne kefenê wî jî ne ji malî wî ye. Îzan bide, bike ji xwe re. Sedeqa bike. Xwedê Teala dibêje, dibê Fettequllahe mestata'tum wesme'u we ati'u we enfiqu xeyran li enfusikum. Baştir e ji we re. We men yuqa şuhha nefsihi fe ulaike humul muflihun. Ê ku nefsa xwe paqij ke ji wê şuh, buxl, ew in ê muflih. Ema malî heye welakin destgirtiye. Belê. Qesîs e yanî bexîl e bûyî malî. Ev ne yanî nefsa wî ke'no weke haşa em bên denî dimênê ew qirêj qirêj pê ve dimênê. Belê. Ji ber wilo Xwedê ebê we men yuqa şuhha nefsihî ê ku şuh dûrî nefsa xwe bike yanî wî yuqa yanî ji îtîqayê hatiye Belê. xwe jê dûr bike. Xwedê Teala jî dibêje fettequllaha mestata'tum. Teqwallah bi îstîta'a ye. Belê. Heta dikaribê. Dibê wesme'u we atî'u we enfiqu xeyran li enfusikum. Nefeqe. Belê. Sedeqeyî. Xeyran li enfusikum we enfiqu. Fe Xwedê Teala ser wa kesa gotiye ew kesê ku mal didin xeyrî xwe û ew pê bi hacet in jî. Xwedê Teala dibêje we yu'thirûne ala enfusihim welew kane bihim xesasa. Welew kane yanî bi hace. Welew haceta we jî pê heye welakin dibînê didin didin xeyrî xwe. Yanî di vir de wilo çîroka xweş hate bîra min. Dibê carkî yek bi hevalkî xwe re şixilî. Gotiye de ku wellahî ku diya min nexweş e. Û ez mihtacî pera me û pere mir nîne û va me kire misteşfê de. Ez dixwazim ku tu gotiye de ku xem nakî. Got va ez ê hema ez yanî ez ê heta ez bigihim cem te. Axirî û evê ha pere jê tên xwestin û herê derman bikirê û yanî dibê rabû heta piştî axiriye yanî demekî hatiye. Hatiye û ne vê telefona wî jî dixist nema telefona xwe divegerand. Ew yê ku li esas hevalî yê gilkî dostê wî ye. Telefona wî dixist nema li telefonê jî divegerand. Rabû jê aciz bû dilê xwe de yanî got min digot qey ev yê hevalê min ê wek em bêjin rih bi rih e ê ku wextê tengayiyê ye wê li aliyê min bisekinê. Dibê rabû piştî fetrekî wela hat hevalî hat û ew pere danê de. Perê ku dibê rabû jêr got goyaxî got min pere ji te xwestin te got ez ê niha werim û piştre mişter teexirî mişter jî lê tinema li telefona xwe jî divegire. Ez gelkî ji te aciz bûm. Goyaxî got wellahî got pere mir nebûn. Got ez çûm heta çend mehelekî ew telefona min re tu pê şixilî. Min çû firot. Min çû firot û heta ez giham cem te ez texîr çêbû yanî. Fe wextê ku te lê da hingî şerîha min jê derxist û telefon hatibû firotin. Fe pere anîn ji hevalê xwe re. Meyzene çiqasî xweş e. Yanî mewqifekî jê weke min cara dî bi mijareke dî de got wextê yekî têr wextê çû kursî ê ji birinc mueqîna re. Belê rast e. Hevalekî got wela cimîye bi hacetî kursiyê mueqîna ye dibê rabû goşte pere ji war bikire. Hingî têr bû gelek malî hebû. Rabû gotiye de got ne ez dixwazim tu bi xwe tu werê yanî wilo wî dixwest in wilo şiûrê danê wilo bi destê xwe pê bihise. Dibê rabû hatiye. Dibê piştî kursî wezaandina kêfa zaroka hatiye, dibê dibê yekî ji wana xwe bi lingî girt. Dibê rabû lê mîzan got me hacetek te heye bi me, tu tişkî dî dixwazê? Got ez dixwazim ez wecihê te nas kim ji bo di cinetê de ez pêşiya Xwedê ez şukura te bikim. Yanî tu şiûrê danê jê xweştir tune ye. Belê rast e. Xwedê Teala me jê mehrûm neke înşallah. Telefonek jî ez bawerim bi merehiyê kontrol nîşanê me dide dibêje li ser numera me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Êvar baş mamosta Ser çava. Mamosta Îmad û û em spasiya Seyda dikin dengê dinê bê Ser çava xwişka Firyal ehlen ve sehlen. A em ê sualekî ji we bikin. Kerem bike. Niha sedeqe me ser miro tiştek nedir kir. Ew ê bêjin cîranî miro yê harê di ehil çêdibê miro bidê wa. Feqîr bin yanî. Ne feqîr bin yanî ne cîrana min harê de bin. Ehlê mirov bin. Wextê ku xwe xwe em wextê ku te nedir kir yanî bi niyeta çi te nedir kir ew sedeqa? Welew. Niyetekî min heye ez dixwazim ez ê bidim ez bidim berî vê niyet çêbê ne no. Tabi nedir bi niyeta xwe ve girêdaye te çilon te niyet kir bê divê tu wilo tu nedira xwe bidê jî. Eywa yanî niha nedim. Ne yanî bi xwe a baş nedir ino yek bidê beriya tişt çê bibin. Meselen tu bêjê wela heger Xwedê Teala kurê min îsal binecihînê bekeloryaya ez ê meselen filan tiştî bidim. Ew bi xwe tu bidê berî berî wê çêtir e. Yanî keeno keeno wextê ê ku nadin Yanî keno haşa sîqeta we bi Xwedê nîne. Ew keno muşaretê bi Xwedê re dikin. Ew keno yanî keno yanî weke dibê şerta ser Xwedê dideynin. Ew keno Xwedê diceribênin yanî ino heger kurê min binecihê ez ê wilo bikim. Tamam. Fe a baş nedir da. Yek bide û nûke niyet bike. Ji xwe di derbarê mijarê de jî em ê vegerin yanî hevgirêdanên navbera mijara me û vê jî de heyî. Nizam ez bawer im nizam heger ev hedîsaya rast ne dibê tesedeqû lî şîfaî merdakum. Heger hedîs dibê dew merdakum bi sedeqa. Bi sedeqa yanî yanî vê wateyê em bêjin erê. Yanî nexweşê xwe bi sedeqa yanî ev ev yanî îsbat bûye menfeeta wê ne. Xwedê Teala. Çiqasî tesîra wê û bandora wê bi şêweyekî pozîtîf û îcabî li ser civakê jî heye yanî dema ku nexweşkî te jî hebe te bîra kesên din feqîr jî dibin bêguman ew jî dewra wê jî heye. Belê. Em vegerin mijara xwe Seyda ji xwe em mijara me li ser gelo nerîna ola îslamê li ser sedeqê û fedla sedeqê. Belê. Beriya fedl sedeqa yanî hedîsek pêxember heye aleyhî selatu weselam. Dibêje ni'mel malu salih fi yed raculi salih. Allah. Yanî jê baştir nîne malê baş û malê gelek û helal di destê mirovekî baş de, mirovekî qenc de, mirovekî ku ji Xwedê bitirs, mirovekî hisaban ji Xwedê re dike. Fe fedail û fewaidê sedeqê gelek in. Yek ji wan e yanî dibêje tutfi'u ghadaba Rebb. Yanî ku heger însan guneh jê bike Wextê ku yanî sedeqe kir, dibê xedeba Xwedê Teala pê tafihê. Weke Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Înne sedeqete sirrî tutfi'u xedebe Rebbî tebareke we teala. Yek dî ji fewaidê sedeqê ino gunehê însan pê efû dibin. Xwedê Teala yemhu es-seyyiat wel-xetaya. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Es-sedeqetu tutfi'u el-xetî'etu el-xetî'ete Kema yutfi'u el-ma'u en-nar kema yutfi'u el-ma'u en-nara Çawa agir, av agir ditefênê, wilo sedeqa yanî guneh guneh ditefênê. Xweda ba Xwedê Teala. Ya sisiya yanî ew jî weke dibê parêstina ji agirê cehnemê, sedeqa. Wîqaye ye. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam gotiye fettequn nara Welew bi şiqqî temra. Şiqqî temra. Dibê Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam dibê la tuheqqir minel me'rûfî şey'en yanî ti carî qenciyê wilo piçûk nebîne. Belê. Ya me'şera nîsa yanî ji ber ku pîrek gelekî di vê wilo vê mecalê dişexilin yanî. Erê rast e. Eno wextê ana xaseten berê yanî weke te carkê kerem kir eno berê xwarin Meselen ku ber fitarê tu dimeşî di şer'e re, te dît zarok xwarin destê we di vê malê diketin vê malê de ji vê malê. Çima ev tişt qut bû? Ji ber ku hingî ser hev şexilîn. Evê ev bir wela xwarina wê nexweş e, evê ev bir wela birinc şiyandiye goşt neşiyandiye. Yanî ji va gotine. Fe ev ev riya ev deriyê qencî hat girtin. Fe pêxember gotiye aleyhi selam dibe ya me'şere nîsa la tuheqîrenne Îhdâkum lî câretîhâ şey'a welew firsne şatin yanî welew ke bê lingê wê hestûk anî bê yanî firsne şat weke bê em bê simik yanî simikek ani bê linkê linkê anî bê yanî hindik be jî dibê neheqirêne bera xem nake tu nexwar pişine mala cîrankê dî yanî. Heta dibê carekî di wextekî de dibê malekî xwarin daye malekî dibê wê malê zêdeyê wê bû daye wê ya dî wê mala dî ne hacet bûn da a dî dibê subhanallah heta vegera dîs li cem xwediyê wê ne. Subhanallah. Delîl erê. Fe bera mero weke dibê sedeqe çiqa hindik bê mero neheqrênê. Ana wek wê niha bi mer werê dibê rubbe dirhamin sebeqa mî'ete elfe dirham weke pêxember gotiye aleyhî selatu weselam. Belê. Dibêje ji fewaidê sedeqê jî ino ê ê sedeqê dike roja qiyametê di bin siha sedeqa xwe de ye. Ew roja giran, roja tednu şems weke pêxember gotiye aleyhî selatu weselam min ruûsil xelaiq feyekûnu nasu ala qederî a'malihim fî araqihim hinek jê Heta kaboka xwe di xwêhdanê de didin, hinek jî heta hinek jî xewr dibin, dikevin nav xwêhdana xwe de, dibe wê rojê ê xwediyê sedeqat e, sedeqatê we ji we re sihikê çêdikin. Bi hedîsa Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Dibe kullu mri'in fî zillî sedeqetihî heta yuqda beynen nas. Taban ew roj Dibe se'ele sa'ilun bi'azabin waqi' lilkafirîne geyru dafi' minallahi zil me'aric ta'rucul melâiketu we'r-ruhu ileyhi fî yewmin kâne miqdaruhu xemsîne elfe sene. Rojek wek 50,000 sal, xemsîne elfe sene. Fe ew roja giran Sedeqa te feydê didê te. Ji ber wilo ayeta Quranê me dest pê kir, însan wextê dimrê temenna dike ino bes vegirê bes sedeqê bikê. Behsa tişkî dî nakê. Belê. Fe ew hedîsa pêxember jî aleyhî selatu weselam. Tê pêşiya wî ji ber her tiştî. Di hedîsa seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihî yewme la zille illa zilluh. Yek ji wana jî Dibê reculun tasaddeqa bi sedeqetin feexfaha hetta la te'leme şîmaluhu ma tunfiqu yemînuhu û di rîwayetkê de wela te'lemu yemînuhu ma tunfiqu şîmaluhu yanî ew jî ê xwediyê sedeqat e ew ê ku bi dizî ve didan dibê dikevin bin siha erşê Xwedê Teala de roja ku xelk hemû di bin tavikê de ne û dibê tednu min ruûsil ebd qedere mîl fe ê rawîl hedîs dibêje dibê fela e'lem eqale yanî qesda Pêxember selem mîl Mesafaya ew em dibêjin mîl yanî mesafe mîl el ard em mîl ew dibêjin mîl el mikhel ew wa ku dikin cihê kilê de ew jî navê mîl e. Fe nizam wil qas wela ew mesafe mîn el ard yanî gelkî gelkî nêzîk dibê û însan Xwedê Teala xasiyeta şewatê jê dirakê herq welakin heraret dimênê mezê ana îro îro piçekî dinya germ bû em em aciz bûn em tî bûn Te nikarîbû tu li ji derve li ber tavikê tu xwe bigirî. Fe û bi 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 melayînê weke tu bê kîlometrata, bi milyarata dûrî me ye. Fe çawa qeder mîl Xwedê Teala hefza me ji wê rojê bike. Û ji fewaidê sedeqê yanî sedeqa weke te niha hedîs got yanî ino însanên nexweş Xwedê Teala dike sebebê şîfayê jê re. Dawu merdakum. Dawu merdakum bis sedeqa. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam. Tişkî mucerreb e. Wellahî gelek halat hene weke dibê wext weke dibê nîne ku em behs bikin. Yanî ê ku nexweşê wa di misteshfekî de bûn, ew di haletekî teng de bûn, ew yanî yan belkî carna nexweşiyê pîs bûn, ji ber bi sedeqa Xwedê Teala ew ê ji ser wan rakiriye. Fe ez dibêjim çi însanekî ku nexweşiyê hebê bere bi canbê ruhî daîmen bifikirê. Eno ne daîmen xwe bi madiyata bigirê, derman, tixtor, misteşfa, alat, cîhaz. Çima bi Quranê. Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huwe şîfaun ve rahmetun lil mu'minîn. Şîfa e, Xwedê Teala gotiye. Pêxember gotiye daw merdakum bis sedeqa. Çima em bi canbê ruhaniyata nabin yanî. Belkî feyda wê Bêhtir bê û muweffertir bê û çêtir bê yanî. Belê rast e. Ji fewaidê sedeqê jî yanî heta ne bes ji nexweşiyê bedenî re heta nexweşiya dil re, nexweşiyê dil. Yanî em teban wextê em bêjin el-emrad el-qelbiyye weke meselen wextê dil hişk dibê ew wextê ku Qesawet dikeve dil de. Însan wilo weke tu bê rehm ji dilî derdikeve. Evna jî pêxember gotiye aleyhî selat we selam zilamek hat cemê got ya Resûlullah ez eştekî min qeswetil qelb dilê min hişke bûye. Bûye kevir. Pêxember gotiye aleyhî selat we selam got îza eradte en telîne qelbeke fe at'imil miskîne wemseh ala re'sil yetîm. Sedeqê bike û destê xwe ser serê sêwiyar bibe. Belê. Seyda telefonek jî bi me re hatî girêdan li ser numera me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Ser çav. Selam aleykum Seyda. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Saeta we xweş, cezakumullahu xeyran. Ve iyyakum. Seyda bi îtîbarî li ser sedeqê yê. Belê. Min got ana wek ana keçikin hem dixwazin sedeqa bikin. Meselen tê kevber qeda û bela de xêra wa jî jê bê. Dibê meselen lê nakeve meaşê tune yê û çî ku çê nabe dixwazim wilo xuyanî bike meselen ma yanî heqê wêna tune yê ji malê meselen derxîne. Yanî ka çi heqê wêna di vê riyê Xwişka Delal navê te bi xêr? Hê? Navê te bi xêr xwişka Cîhan im Cîhan. Ser çava xwişka Cîhan. Hew pirsa te ev e. Ser ser çava li me guhdar bik ser çava gelekî. Belê ev yanî bi rastî ev pirs gelekî giring e û yanî weke dibê mero ber bisekinê. Yanî pîrek wextê malê wê ê xas bi wê na nebê. Mesela ana weke wê weko keçik. Keçik di malê de Wextê ku pîrek bê jî yanî weke dibê jin e jî yanî wextê ku sedeqa bikê gerek izna zilamê xwe bistênê. Û wextê yan iznek am ino got meselen ji bixwazî ev jî Yanî ev pirsa xwe hema bo derfetek û em yanî biwecihênin çi kesê ku hisa me dikin xaseten pîrek û iznê ji zilamê xwe bistênin. Edeben. A yanî şer'en jî şer'en û edeben yanî wext yan iznek am û bêjiyê de min bifawdêne û ez çi sedeqa qenciyê bikim ji vê malê tu hur î yanî. Min biwekilîn yanî Min biwekilêne. Ji malê te sedeqeyê bidim. A û yan meselen sedeqatin xas hene izna wî bi wa sedeqa bistênê. Fewxtê keçike malê wê xas nîne meselen ji birayê xwe stand ew ji bavê xwe stand yanî em ne çin wek ê herê diziyê bike û herê camiya pê ava kê ne. Em ne Ne pê re nerê. Ne. Yanî dibe yek hat cem Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye de got zilamê min qesîs e, ser me serf nake. Ez çi bikim? Gotiye de got xuzî min malihî ma yekfîkî we îyalekî. Got ji malê wî bibe biheys ino têra te û zarokê te bike yanî ne zêdetir. Ino herê weke tu yan bê israfê û tebzîrê tê de bikê na. Fe yanî izin di vir de metlûb e şer'an. Sewan ji birayê xwe bir ew ji bavê xwe taban bi îtîbar malê wê ê xas nîne. Wextê malê ê kî bê ê birayê wê bê bavê wê bê diya wê bê gerek iznê bistênê. Û ferd li ser yan ne ferd jê nayê xwestin seyda? Na ne ferz e ser welakin însan bi tebîeta xwe Xwedê Teala wilo fitre kiriye dilî de fitre wilo îhsan û qencî. Yanî dixwaze ku sedeqê bike. Belê. Îro telefon gelek tên. Mijara me girîng e. Bêtirî xwe ji bo guhdaran sûdê bigirin jî em jî telefonê we digirin. 429 101 Elo êvar baş. Selamu aleykum. Wa aleykum selam. Aleykum selam. Ehlen û sehlen. Çawa Seyda? Ser çavê bi xêr û selamet. Seyda siwaleke me heye. Kerem ke birayim. Mesela sedeqa vê ca rabû heta bîra me ez rabûm niha mesela cara em diçine camiyê. Belê. Yanî û carna setfê cara çê dibe mirov mesela tişna mesela deynê çê dibe ez bê wela ev xêra dê û bavê me jî û sedeqa jî yanî Belê. di wî cihê de çê dibe. Belê. Pirsek te yê din bavê Fehed? Na sawê. Temam ser çavan me guhdar bik wê seyda bersiva te. Ser çava bi xêr û selamet bavê Fehed. Teban sedeqa wextê ku tu dê. Yanî wek dibêjin tomatîkîyen ji ber ku wek me gotî zaroka salih bel duh bû mijara me ser pêr bû yanî zaroka salih îmtîdad e ji dêwbav re yanî zaroka salih çiqa qenciyê bikê dikeve sehîfa dêwbaviyî de û bil'ekis jî wextê ku xerabûnê jî bikê wextê ku terbiyeta dêwbavê xwe ye dîsa dikeve Seyîatî wî nade. Seyîatî pê giran dibin. Fe wextê ku tu sedeqê dikê û tu niyeta dibê xêra min û dê û bavê min ekîd yanî Xwedê Teala înşallah wê bigihênê ber destê we. Weke doh me gotî yanî ser rehmê û ser yanî Xwedê Teala wê bikê nûr û rehnayî di tirba we de înşallah Teala. Înşallah. Em ser çava kesên li me temaşe dikin me gotî em ê demekê veqetînin ji bo wî bersivdana we li ser weşana zindî pirs hene em ê wan pirsa li cem nivîsandîne. Em ê seyda bikin, me we ji bîr nekirî kesên me dişopînin. Em dibêjin hûn bi xêrê hatin tev dijî û heyva Remezanê li we tev da pîroz bijî. Em mijara xwe bi dawî dikin digel seyda hîn jî mijar bi rastî dirêj jî û em hîn hîn em di nîvê mijarê de ne jî. Belê fe ji ji fedailê sedeqê jî ino ê ê ku wek me gotî ino dil. Te nik dike yanî. Wextê ku yek sedeqê dike ewlo yanî xweşî ku rehetîk pêr çêdibe nayê wesifdan yanî. Ruhaniya tiştekî. Ebeden. Yani wek me gotî ev ev ê têr yê ku kursî kirî jî. Belê rast e. Ê ku infaq infaqê dike sedeqa dike dibê melaîketek heye bi hedîsa pêxember aleyhî selatû weselam dibêje dibê ma min yewmin yesbihul îbadu fîhî illa melekanî yenzilanî feyekûlu eheduhuma Allahumma a'tî munfiqan xelefa ve yekûlul axer Allahumma a'tî mumsikan telefa yanî dibê çi roja hey du melaîket paya dibin ser wî ebdî fe jêr dua dikin dibê Allahumma a'tî munfiqan xelefa çi çiyekî ku nefeqê bike sedeqê bike Xwedê Teala wî ne bixelfênê û jê re biewdênê. Û we atê mumsîken telefe ê ku vê ce bigirê sedeqa nekê malî bibê bibê itlafê. Ji fewaidê sedeqê jî ino bereket dikeve malê ê xwediyê sedeqa de. Bi hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam gelek rîwayete hatiye gotiye ma nequsat Ma neqesat sedaqetun min malin. Ew di rîwayeteke dî de ma nequsa malun min sedeqa. Yanî her du her du ewa hatiye yanî. Belê. Fe ji enwa ji fewaidê sedeqê jî dibêje yanî ji malê te namêne illa ew tiştê ku Te te daye, te sedeqe pê kiriye. Belê. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam di vir de xuyayî ye. Yanî gotiye carekî ji mal derketiye û pezek li mal bû got gote pîrekê xwe got ehlê xwe got wê wê pezî bigurênin û biwezayênin. Di û çûye camiyê. Dibe heta ji camiyê vegerihaye ji mizgeftê vegerihaye dibe pirsiye gotiye me ew ew pez we çi kir? Got ya Resulullah wella hemî çû illa lehmil ketif. Parsû li vir Pêxember aleyhi selam digot hiş goştê wir dikir. Yanî fe jê re hiştin. Gotin got hemû çû illa ew ma. Fe dibê Pêxember aleyhi selatu weselam çi got ji bo mefhûm cema rast bike. Got qûlû beqiyel kul we zehebe lehmul ketif. Ji ber ku ê ku te kir sedeqa Ew ji te re dimênê, ew dibê resîd ji te re. Ema ê te xwar, te xwar yanî ma zikê te de te pê çêbûyî çû. Ema ê ji te re dimênê, ew sedeqe ji te re dimênê. Fe ji ber wilo Xwedê dibêje, Wa ma tunfiqû min xeyrin felîenfusîkum. Ji we re ye. Ji enwaê ji fewaidê sedeqê jî ino Xwedê Teala ji ê mutesediq re Xwedê Teala jê re daifênê ecrê wî ne. Xwedê Teala dibêje, Innel museddiqîne wel museddiqatî we eqradullaha qerdan hesenen yudaaf lehum we lehum ecrun kerîm. Xwedê Teala dibêje, Men zellezî yuqridullaha qerdan hesenen feyudaifehu lehu feyudaifehu lehu ad'afen kesîre. Ji fewaidê sedeqê jî ino xwediyê sedeqê roja qiyametê di bakinê de Feyedxulu ilel cenneti min babis sedeqa. Dibê dibê dergeh yanî her emelekî dergehek wê di cenetê de heye. Ê mêşker min babis selat, ê sedeqê min babis sedeqa, ê rojîgirt min bab reyyan. Ewa deriyê ê ku însan dikeve cenetê de tê de. Em tînin bîra guhdaran ku îro mijara me li ser sedeqê yê di ola îslamê de. Gelo îslam çawa li sedeqê dinere, çi girîngî dayê dê? Ji xwe em hêdî hêdî ber bi mijara xwe diçin. Gelek pirs jî hene, pirsgirêka înternetê îro peyda dibe. Em hewl didin ku bersiva pirsên we tev da bidin. Em bên seyda berê sedeqê di heyva Remezanê de biborin. Giringiya wê na. Yanî hetanî wê rojê we jî di nav axaftinê xwe jî do got û got hin kesên hene di heyva Remezanê de dixwaze zika xwe jî bidin. Zika malê xwe yê ku heyî yanî. Û ji xwe heyva Remezanê Xwedê Teala ew xesisandî di nav her 12 heyvên salê de ew xesisandî. Em bên yanî fedla heyva Remezanê û sedeqetê de yanî. Belê. Yanî Remezan heyva sedeqa ye, heyva rehmê ye, heyva danê ye, heyva etayê ye, heyva keremê merdbûnê ye yanî. Fe feqîr jî yanî vê vê mane Remezanê dizanin. Fe ji ber wilo belkî ji salê heta salê çavê we li heyva Remezanê ye. Ji ber ku hingî berekatê Remezanê hene. Ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Ve huwe şehrun Yusi'ullahu fî rizqî ibadihî. Xwedê Teala rizqê ebdê xwe tê de zêde dike. Fe fe Remezan yanî heyvekî ku weke dibê hêlê ku ku rehme bikeve dilê însana de. Dihêlê ku rehmê lev bikin. Dihêlê ku yanî ê têr bi şiûrê ê feqîr bihsihî. Belê. Ya di duwa heyva Remezanê yanî heyva weke tibê el musara fil xeyrat. Yanî Sîbaqa. Belê sîbaqa di qenciyê de. Fe ji wa qenciya ino wek me gotî sedeqat belkî efdel el emal in evna. Û xaseten jî ino haceta feqîra Di Remezanê de gelekî çêdibe. Xaseten di va zirûfê me yê herbê de ev nazihîn hene, yanî feqîr hene, însanê weke dibê bê mewrid hene û xaseten di heyva Remezanê de yanî hacet ji xwarinê re çêdibe. Meselen çend rojkî dî wê eyd werê, alem wê çeka cila ji zarokê xwe re bikirê. Mustelzematê eydê. Mustelzematê eydê. Heyva Remezanê bi xwe yanî însanek meselen çar êrê diçê yanî ev fêkî ye, ev merûk e, ev helwiyat in, ev îla axîrîhî xwarinekî dilî diçê de bi îtîbar nefsa wî weke bêbirojî ye diçê dişkî. Fe bi hacet e ku însanê têr erîkariyê pê re bikê û xaseten Divê feqîriya niha de û ev ezma îqtîsadî ya ku niha em em tê de weke dibê dieyîş in yanî weke dibê ser kesî nayê veşartin yanî. Taban ev ezma îqtîsadî tesîra wê bêhtir ser feqîra ye. Ana ê ê têr yanî werê kîloa bacana bacanê sor bi heza wereqî bijî wê kirê û û lê jî napirsê yanî. Ema ê feqîr tê ma'el esef yanî ez em dibihîzin Heger rast be yanî me me neekidandiye ji kesî ew ê ku li wal welata dieyşin dibê dibê li welatin ecnebî ye dibê dibê dewletê wan e ev cihê misilman tê de ew mehelatê misilman e berayba ser wa dirakin heyva remezanê ji bo ew jî es'ara daxin ji ber ku zanin insan misilman Iqbal heye ser şîra û ser weke dibê xira de. Belkî rast bijî merê. Yanî em em ne welakin Meqûley yanî. A yanî ino ibra jê çi ye? Ino em di welatê misilmana de ne. Ma'el esef ev heyva Remezan e, heyva rehmê ye. Her yek ji me yanî em dixwazin ê goştê êdî bixwî. Yanî kertonek xorma beriya Remezanê bi 2500 wereqî bû, 5 kîlo. Yanî dihate ser 500 wereqî kîlo. Îro here tu kêmî 3500 î tu nakirî. Heza wereqe di Remezanê de û berî Remezanê ferqa wê çê bû yanî. Fêkî wilo, şînî wilo îla axirîhî yanî. Belê rast e. Yanî ev mustelzematê darûrî ne yanî ev sil'a el esasî ya jêr dibêjin yanî. Fe yanî gerek em di Remezanê de Yanî erîkariya feqîra werê kirin ne em em wa biperçiqênin û em te'dêl wa bikin. Em mîsalek bin yanî. Belê. Ya dî jî ino însan di rojiyê de yanî merdbûna wî wek me gotî gerek bêhtir xuya bikê. Ji ber ku şiûr pêr çêdibê. Yanî zikê wî ne belkî saleweqat têr e. Welakin di Remezanê de zikê wî jî vala dibê û birçî dibê weke zikê ê ê feqîr. Fe gerek bi şiûrî wî bihsihê. Fe ji ber wilo gerek di Remezanê de dan xurtir bê. Pêxember aleyhî selatû weselam qudwel hesena ye, welekum fî resûlillahî uswetun hesena. Dibêje Pêxemberê me aleyhî selatû weselam kana Resûlullahî sallallahu aleyhî weselem ecweden nas. Ji hemû kesî kerîmtir bû. Yanî dibêje yanî 40 cemê bana kî çû bana diya dayê de. Heta Yanî dibê dibê carekî dibê yek hatiye gotiye ka tişkî bide min. Qey wê kêlîkê weke dibê pez zehf e. Çûbûye biriye newalekî tije pez e. Gotiye ev hemû ji te re. Gotiye ya Resûlallah yanî ez hatime cem te piçek dan danekî wilo besît bide min. Te henekê xwe min dikê haşa. Gotiye wellahî gotiye ew hemû ji te re. Te dibêje wellahî lem ecid ek ecwede min Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem. Û dibêje Pêxember aleyhi selam we kane ecwede ma yekûnu fî Remezan. Di Remezanê de vêca bi ji hemû wexta merdtir bû û bêhtir dida. Belê rast. Guhdarên delal hûn li bernameya Çirûskên Rojiyê guhdar dikin li ser pêla 103.5. Seyda bên sedeqe niha em ser axivîn gelo nerîna ola Îslamê li li sedeqê çawa yê giringiya wê û ehemiyeta û sedeqê di heyva Remezanê de lê gelo em bêjin sûdeyên wê, fêdeya wê di ser civakê, li ser feqîra wê yanî sedeqe em didin ka gelo em çi fêdê jê dikin û fêdeya wê çawa ye? Belê yanî ji fedla sedeqata. Xaseten weke dibê ew dibêjin efdal sedeqat sedeqa el-xufiye ya sedeqa bi dizî ve. Ya ku wek hedîsa me got. Xwedê Teala dibêje dibê in tubdu sedeqat fe ni'ma hiye. Baş e. We in tuxfuha we tu'tuha el-fuqara fehuwe xeyrun lekum. Wextê hûn bi dizî ve, teban li vir ulema dibêjin, dibê carna sedeqetil elen belkî efdal min sedeqetil sir bê. Çilo? Dibêjin dibê dibê yanî meselen tu di mewqifkî de yî, tu mihtacî ino tu xelkê bişec'ênê, tu wa biherdênê ser qinciyê. Meselen tu li gundekî, tu gundê te heye, hûn dixwazin bîrekê bikolin ew dixwazin meşrûkî ji bo xizmeta gundê te bikê. Dixwazin camîkê ava bikin, mizgeftekî. Tu ji war dişerihênê, tu dibêjê, tu wa dişecayênê, dibêjê eva tu rajê 100,000î ji berîka xwe derxî ew 10,000 e, tiştê dikaribê. Dibê va ez pêşiya we, eva ez yê ewil ez weke dibê ji bo tu rê ji war vekê. Eywa ji bo tu wa bişecayênê, dibê belkî çêtir bê ji sedaqa xifiye. Ema û gotina sedaqa ya ferd ji ber ku Zekat jî navê sedeqe ye û zekatil fitr jî navê sedeqe ye. Fe dibê dibêjê dibê wextê ya ferz bê zekatil ferd bê dibê yanî baş e ku tu bidê xuyakirin. Ji ber ku ti minet tê de nîne. Dibê ev malê Xwedê ye. Carna yek têr didê feqîr dibê yanî belkî yê feqîr hirac bê. Yaxî dibê ev tişkî tê malê Xwedê ye. Ebeden. Fe yanî karê elan bikê. Emma sedeqatê ne ferz, sedeqatê ne ferz tu yanî dixwazê sedeqekî li feqîrekî bikê mesela di vê Remezanê tu 5000 bidê yekî 10,000 a baş tu wî bistirênê. Ji ber ku gelek hene nefsiya wan e belkî wilo li pêşiya xelkê ber xwe bikevin. Fe ev na yek. Ya di duwa ji efdalê sedeqat e sedeqa fî halê sihe. Wextê însan ser quweta xwe bê. Weke tu bê afiyeta te û bedena te saxlem e. Ne piştî wela weke tu bê bi erebî dibê bi erebî dibê elmûs e. Elmûs e erê. Li ber kêrê ye bi kurmanc dibê li ber kêrê ye nûke ew bê filan sedeqê bidin filan kes. Ew nûke wê wesiyeta xwe bikê. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê efdelu sedeqetî en teteseddeqe we ente sehîhun te'melul ghîna. Yanî hêviya te bi têrbûnê re heye. We texşel feqr û tu yanî belkî tu feqîr jî bibê û rixm zalik didê. Wela temhul heta îza belagtel hulqûme qulte li fulanin keza we li fulanin keza we. Ji nû re bêje tu wesiyeta xwe bikê. Na yanî wellahî yê camêrkî ji mir got, got carkê yekî ji mir şiyand yekî xitiyara têra. Ji têrê belkî vî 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 bajarî ye. Dibê gotiye ka were ez çûme cemê we ser nivîna nexweşiyê ye. Firaş el mewt. Firaş el merad yanî. Û weke dibê û xitiyara weke dibê weke me gotî li ber kêrê ye. Dibê ez çûm min got xêra Dibê gotiye min girî ye, got girî. Got hec li min ket û ez neçûm heca xwe. Dibê ez dixwazim ji te ku tu yekî bibînê, taban dibê ji min re gotî şêxek e. Got ez dixwazim tu yekî bibînê ji dêlan ve herê hecê. Çi herê ez ê bidimê de. Got çiqas wê got wê wextî 100,000 diçû. Got ev 100,000 û we ji te re ev wilqas herê cewaza xwe jî çêkê û çûn û hatina wî û icra wî û îla axîrî. Elmuhim dibê cewaz sefera xwe çêkir û 100,000 da min emanet heta bibê wextê hecê ez bidim camêr herê pê hecê ji dêla vî nave bikî. Di wê fetrê de dibê ev ev ê xitiyar mir. Ê xitiyar mir. Got wellahî sond xwar û însanekî sîqa ye û alim e û şêxekî salih. Got wellahî zarokê wî ne dosyeyek jê bi tirmbêlê hatin devê derî. Got li derî dan ez derketim. Got ka wa perê bavê me dayî te ji bo hecê ka li me vegerêne. Got kuro min got ya exî wela ev bavê we ji bo hecê daye me camêr me girtiye û ço cewaza xwe derxistiye û keza û cahiz e heme mehek dî bibê hec. Got bê hec û bê tiştek. Wextê bavê me ser xwe bû bere çûba hec kiribana. Çima piştî wê bimrê ji nû re ji malê me weke dibê vir dewr de dikê. Fe em dibêjin însan Ibret tê de heye. Ibret e. Yanî dibê dibê carekî xortkî wilo bi aqil bû qenc bû. Dibê dibê bavî îna daîmen yanî destî nedigereha ji malê xwe sedeqa bikê. Fe wesiyet dikir, digot ku ez mirim wilo bikin wilo bikin. Fe dibê carkê wilo wextê hê wextê rehnike û na nebûn ser fanûsa û luksê wana. Lampê lampa bûn. Dibê carkî dimeşîn dibê rehnik da pêşiya wî ne. Fegiha ber cokê dibê rabû rehnik da pişt wî bavî wextê lingê xwe avêt lingî ket cokê de, ket nav heriyê de. Fe aciz bû gote kurê xwe te çima wilo li min kir? Got baba got ev tiştê wilo got wextê sedeqa ku tu pêşiya xwe tu berî xwe bidê Weke ev rehniya li pêşiya te. Wê roja qiyametê wê ji te re bibe rehnayî. Û ya ku tu pişt xwe re bide wela tê bikeve cema xwe. Erê wela. Bi rastî bi rastî. Mîna kulo xweşik bû. Ji efdalê sedeqata jî ino insan bide tiştê ku karibe yanî nîne û û didê. Niha insan ku hebe û bide yanî ne ne bi tolete yanî. Baş e welakin ne ew ne wek yê ku nebe û bidê. Ji ber wilo pêxember gotiye aleyhî selatû weselam gotiye rubbe dirhemin sebeqa mi'et elfe dirhem. Gotiye çilo ya Resûlullah? Gotiye zilamek heye du dirhemî tenê hebûn. Dibe sedeqa hatiye xwestin çiwa ew her du dirhem aniye. Dirhemek kiriye sedeqa û dirhemek ji xwe re hiştiye. Bi nîvî kir. Û dibe dibe yek hebû malî zehf bû çû 100,000 dirhem anî. Dibe ew dirhem sebeqe mî'ete elfe dirhem. Subhanallah. Fe ji ber wilo yanî efdelu sedeqetî cuhdul muqil. Yanî tiştê ku dikaribe gorî îstîtaa xwe. Webde bimen teûl yanî ê ku di bin destê te de. Ya dî jî el efdelu sedeqat el înfaq ser zarokê te. Yanî pêxember gotiye aleyhî selatû weselam Er-reculu îza enfeqe nefeqete ala ehlî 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 beytihî dibê yehtesîbuha yanî ji bo wecihê Xwedê dibê kanet lehu biha sedeqa. Yanî tu wacibê xwe dike tu ji xwarinê ji zarokê xwe re tênê welakin tu dibê ji bo wecihê Xwedê ji te re dibê sedeqa. Û pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê çar dînar. Dînarek jê tu bidê miskînekî, dînarek jê Tu fî reqebe yanî weke dibê ebd û dînarek jê fî sebîlillah tu bidê û dînarek jê tu bidê tu bixê devê zarokê xwe de. Dibê efdeluha eddînaru lezî tunfîquhu ala ehlî beytîke. Ê ku tu ser zarokê xwe înfaq bikî. Teban li vir însanê misilman divê xeltê nekî. Ne ku bêje wela teyb baş e mezel ew ya baş ew e ez ê hemikî bidim zarokê xwe. Xêratî ala benatî wek gotin civakê yanî. Yanî divê ew sedeqa Behra feqîratê de hebe ya miskîna hebe, xêrek sedeqek carî hebe, meşrûekî xêrî hebe, mizgeftek be îla axirî. Timam yanî ne mehrûm bin. Sêwî hene, pîrekê bî hene îla axirî. Ji efdalê sedeqata jî sedeqa ser ê ê nêzîk ehl. Ji ber ku wek me hedîs berî niha jî mer derbas bû, got es-sedeqetu alel miskînî sedeqe we ala zîrrehîmî Sedeqeten. Yek jê sedeqe ye û yek jê sîletirrehm e. Belê rast. Belê. Seyda ji xwe pirs jî hebûn ez nizanim karibin ha be dema jiyan xwişka jiyan ew ez bawer im we bersiva wê da mesela go keç bû û kar nake di malê de yî gelo ew sedeqe lê dikeve lê nakeve mirov ji kê bide ez bawer im we bersiva wê da. Lê cîhan a jî şîn da emokê dibêje Seyda endî meaş bîsîr bes tal'u sedeqa qûl xêr li ebî û ummî û zocî li ino hîyê te'eyenit ba'd me tezewecit yanî zilamê xwe jî tevlî bikê çê dibe ji ber ku wezifî piştî ku zilamê xwe jî yanî zewicî fîn eşmil zewcî keman. Belê yanî Ji meaşê xwe xuya Kêlîka dî me got, kêlîka dî me got pirsa pirsa hetî ino wextê dibêje wextê ku ez sedeqekî bidim teban ew çi sedeqê bide xêra zilamê wê jê tê yanî. Fe wextê ji malê wê bê yanî ev bi îtîbar ev ratib ev malê wê cuda ye. Belê. Yanî zilamê wê nikarê wê ni jê bistêne yanî kotekî. Bi riza Xwedayê de erê bes bi kotekî ew malê başqe ye. Çi teserûfê pê dike jê bê. Hemikî bide xêr, xêra dê û bavê xwe, xêra xwe û teban bi nefsil weqt xêra zilamê wî jî jê tê wextê ku men'a wê na nakî. Baş, erê rast ev jî heye. Baş. Xwişka Firyal dîsa jî diaxivî lê dixwest digot, digot dema ku Seyda bersiva min da ez li ber neketim em ê dîsa jî bersiva te bidin dibêje sedeqak min xwestibû ku ez nidir bigirim mesela nidirê Ji xwe Seyda dîsa jî ji te re dubare bike ku mesela sedeqê ku berî ku ew tişt çê bibe tu bide wê çêtir bibe kirin Seyda. Belê me got yanî a baş ino sedeqê bide wextê ku nedir bike yanî sedeqe beriya tişt. bikeve ew çê bibe. Mesela wek me mîsal anî ino bêje wela îsal kurkê min bekelorya ye. Heger kurkê min binecihê ya Rebbî ev ev sedeqek ji bo wecihê te ino kurkê min binecihê. Ev ev nedraha çêtir e bêje heger kurê min binecihê ew heger elameta bêne ez ê meselen pezekî gurênim ew ez ê 10,000 bidim feqîra. Belê. Yanî bidê pê berî berî ku tişt çê bibin çêtir e ekîd. Baş e. Kesên dî jî li ji xwe em ê vegerin heger mijara xwe li cem Seyda jî bi dawî bikin û piştî wê jî em ê bi duayekê jî li cem Seyda vegerin mijara xwe jî Seyda hinekî dîsa jî bi dawî bikin efdelu sedeqat ji xwe. Belê efdelu sedeqat yanî ew jî ji sêwiya re herin Xwedê Teala bê feleq tehemel eqebe we ma edrake mel eqebe fekku reqebe ew ît'amun fî yewmin zî mesxebe Yetîmen za meqrebe yanî ew sêwî ya dî jî sedeqel cariye sedeqê carî la şek ino weke tu bê sedeqe tê baş in yanî çima nê ji ber ku qut nabê yanî meselen te blokek te kira meşrûkî xeyrî de medresekî de mizgeftkî de heta ew medrese ew mizgeft qaim e û alem tê de li mêj dikin ew tê de Beradek avê mesela. Beradekî avê te bîrek bîrek be. Bîrek te kola. Yanî ev sedeqetil weqf carê di îslamê de gelekî xurt bû. Yanî di vê salê talî de ana li Şamê weqf hebûn sedeqatê carî yanî heta dibê li Xûta, li Xûta Şamê dibê wek dehlna hebûn Bes ji dewarê ê ku nema karîbûn bişuxilin. Yani dê lawê mênin li şer'a û zarok wê li wa xin û li wa siwar bin wa kujin, dibê ew weqf ji wa re bû. Şînkayî bû, keza tê de dixwarin heta dimirin. Yani pîr dibûn. A yani weqf di îslamê de gelekî xurt bû. Fe ji ber ku yani alem bi ecrê sedeqel cariya dihsehin. Fe weke me gotî yani medresek bê, beradek bê, Tu ser talibê ilm bê, talib xwendevan e, tu bidê ji bo neşril ilm, tu kitêba bikirê, tu Qur'ana bikirê ji bo xelk bixwênin. Heta ew Qur'an mewcûd e û xelk tê de dixwênin, welqa ecrê te jê tê yanî. Ecrê te mustemir e. Sedeqel cariye bî mane ino mustemir e yanî. Talîkê wextê haceta xelkê. Weke aniha di zirûfê herbê de. Ino di welatina de, di bajarina de belkî xelkê goştê kitika xwar ji birçîbûn û ji hacet. Fe ev jî ji efdalê sedeqata ye wextê ku xelk bi hacet bin û te weke Seyîdna Osman. Dibê carkê tîcaretek hat mal gelek tê de hebû. Malê Seyîdna Osman gelek hebû. Dibê hat berî bigihê Medînê dibê ticarê Medînê çûn pêşiya wî ji ber ku haceta xelkê hebû dixwestin bidaet jê bikirin ji bo bifiroşin. Fe Seyîdna Osman xeber jê re hat ino çi wed li Medînê ye. Dibê gotinê de got çi tiştê te kirî dînarek bi du dînara. Rabû Seyîdna Osman got ewa got yek heye bêhtir didê min. Got teyib em ê ji bedila dînarekî bes sê dînara bidin te. Got yek heye bêhtir didê min. Got ji dêla dînarkî çar dînar e û kirin pênc dînar û şeş dînar jî got ez nafiroşim yek heye bêhtir didê min. Got ev kî ye ê wilo bêhtir didê te? Em nema karin zêde bikin. Got Xwedê Teala. Allah. Dibê ji ber ku El-hesenetu bi eşrî emsalîha. Meselel-lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillah kemeselî hebbetin enbetet seb'a senabîle fî kullî sunbuletin mî'etu hebbe wallahu yudaifu lîmen yeşa wallahu wasi'un alîm. Amîn. Spasiya Seyda dikin ji bo yê mijara îro jî li ser sedeqê bû. Di gel diayekê jî em ê li cem Seyda bi dawî bikin. Guhdarê delal. Li benda me bin hetanî sibê ji xwe demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo bernameya Wamadat Remadaniyê an jî Çirûskên Rojiyê li hêviya me bin heger pirsên we hebin rojane hetanî heyva Remezanê gişî di gel deayekê li gel Seyda em ê bi dawî bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve etemut teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقيامنا وجميع طاعتنا واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم أعتق في هذا الشهر الكريم رقابنا ورقاب آبائنا وآباء آبائنا وأمنا وأمهاتنا وأخنا وأخواتنا وأصدقائنا ومشايخنا ومن استوصانا بالدعاء أعتق رقابنا جميعا من النار سالمين وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فإنك علينا قادر. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الحاضرين والديهم ولإخواننا المستمعين والديهم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.